Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Raihan. Toi añí managing director, Rohingya Art Club or managing director. Toi aijja asé 8 tarík, 11 mac, 2025. Toi añára uggwá outdoor uggwá añára art workshop goijjí. Toi añára art workshop goijjí de óile añára Camp 16 mazé zeén tikar office or, center tikar office zeén asé, añára muntu goijjí. Toi sai añárar foin ókkol de asé, añárar community r foin ókkol de asé, erfore añárar zeén art club or member ókkol asé, ítara hondilla hondilla art ókkol goijjé de hín, añára ekkán ekkán sai, samnettún eçé hon hon hodún. Ezilla life mazé añára kengori manúic uggwá ake de, yíanore añárar íba soler eçé, yárfore painting or maiddome añárar canvas tor ore ki ki art ókkol goré de, híno soler. Tóile añára sai eçé hon hon ki goré de. Tóile ehón zibá dekó bólle añárar Enayet bái, zibá añárar Rohingya Art Club or zibá founder asé bólle Enayet bái. Toi añára eçé añára sai eçé gura gura foin ókkole hotorilla rong ore ki ki goijjé hín sai na. Toi eçé de asé beci cúndor cúndor art ókkol gorér foin ókkole. Toi beci beci cúkuriya hás gorí camp or foin ókkolore, beci cúndor cúndor art gorér, macállah. Toi onora son. Toi añárar art gorér de bái ibár nam óilde Ehsan. Toi macállah beci cúndor art ókkol gorér. Toi zibá añárar, ibá óilde photographer, añárar hás gorí special photographer, añárar Rohingya Art Club or, ibár nam óilde Sufai. Toi ere añárar ín bekkún participant, ar ín asé añárar community r foin ókkol. Toi añára wara tuku de seba, ere gua live drawing soler de bekkún sai diba. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ken asó Anas bái? Bála así, alhamdulillah. Toi hás gorí tuáñre añí ekkán hotá hoitó sair, tuñí añárar Rohingya Art Club or babute ki báfo ar tuáñr keén lager aijja? Añáttun foila cúrut añáre onora añáre art goríbolla eddur kabil buijjó de hínolla cúkuriya. Ji, ji. Toi añí ekkán beci jinis proud gorí de óilde añárar community r bútore yó artist ókkol asé hoó de yían. Ji. Kiyólla hín hoilé uggwá artist or ekkán art e ze jinis gún, ze feeling gún express gorí fare, hín añára word or maiddome añára ki gorí no fari? Ji. Añára express gorí no fari. Añárar mamuttún kessú fusár loiyum Rohingya Art Club or babute, yar fore de asé añárar ham ibá keén mamuttún keén lage. Ibá uggwá de añárar Rohingya Art Club or member, ze furana lóti asé añárar. Toi mamu kessú hoó na añárar Art Club or babute. Assalamu alaikum, añár nam Sohidul Islam. Hás gorí añárar Art Club or hotá hoitó sailé, macállah, beci uggwá dhoóñr ekkán ham, keén hoilé añárar Rohingyar bútore de asé art club, art goróiya ókkol de asé, yar age táki riyó ín lukaiya lukaiya bout dure dure accíl, duniyai no deké. Añárar art club or zoriya kessú kessú foin noiya cíki yó farer, ar zará niki gom gom añárar mahér ókkol asé art goróiya, ítarare yó duniyai siner. Yián añárálla beci Rohingya maincólla ekkán mustakbalolla beci behétor óiye. Keén hoilé añárattún de asé art goróiya accíl de, asé de, mumkin ódde, ín de asé duniyai no zainto, ya incállah mumkin zanat tákibo. Ji, ji, beci beci cúkuriya onore. To añárar common maincóre one ki hoitó son art or babute? Hás gorí añárar art or babute hoitó sailé, añárar zedukkún niki art ore fosón goré de fuain ókkol asé, fonna goré de fuain ókkol asé. Ji. Ítarattún yián nan de asé art hoó de jinis yíanore gom gorí mozbut gorí ore art or maiddome añárar zedukkún niki dhoilla bodhoilla ferecani ókkol, añárar sailé húci ókkol, dhoilla bodhoilla jinis añárar Rohingyar babute bout kessú art or maiddome zahir gorí fari. Ji, ji. Tóile zahir gorónor mazé sára duniyaire de asé añárattún hotá buzá gún no foribó, ekkán art e de asé añárar ocánti cánti ziín asé beggún dahá di. Yián nan de asé añárattún buzón sa. Toi beci beci cúkuriya onorare, hás gorí añárar fúañti gura video re fura sai de tálla. Toi añí acá gorí onora bekkúne añárar support goríba, ar de asé onora ki añárálla dua goríba. Zehón añárar Rohingyar duk hosto ókkolore, yar fore añárar life ókkolore, añára onora muúntu zeto bec aró tuli aní faribán, añárálla onora beci dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.